O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sega ni butakoci na ilavo ni kena saravi na qito soka ena sotasota ni IDC. Oqo e salamuria tiko ga na kena curumi vakailoa na valenivolavola liu ni soka ena mataka edaidai. Ciqomi na itukutuku mai na tabana ni ovisa ni 4 na tagane eratou a butakoca na valenivolavola oqo, rauta toka ni 4 na kaloko ena mataka nikua. Taura rawa na FBC News ni ratou a vesuka na yadra ni FA Building na lewe va ka curuma vakaukauwa na valenivolavola oqo. E vakadeitaka o Bob Kumar, na vunilewa ni Fiji FA, ni lailai sara na ilavo e tiko ena mataka edaidai ena gauna e yaco kina na butako. Ena gole tiko ki Niusiladi kei Ositerelia ena mua ni macawa oqo o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu. Oqo ena ilakolako vakamatanitu. Dina mada ni tukuna o John Key na kena isau mai Niusiladi ni na laki sarava o Bainimarama na sotasota ni All Blacks. Tukuna o Bainimarama ni na gole ki Ositerelia me baleta na marautaki ni Fiji Day mai kea, ka na donumaka tale ga eso na bose ni bera ni vakanamata ki Niusiladi. Ena qai macala tiko ena Vakaraubuka oqo se me na vakayagataka na mataveilewai levu e Suva na Skype me baleta na kena rogoci na nodratou kisi na lima na tagane beitaki ni ratou a vakamavoataki Ben Gonewal, na iliuliu ni tabana ni ovisa taumada. Ratou beitaki ena va na cala ni butako kei na dua na cala ni sasaga veivakamavoataki o Jeke Vakararawa, Mosese Tarau, Seremaia Mudura, Tevita Qaranivalu kei Uate Baleiono. E yaco na veivakamavoataki oqo ena kaunikuila e Suva. Ki na qito, rawata na timi ni soka ni Labasa na sotasota ni IDC ena yabaki oqo, ka vakadrukai Ba kina ena 2 kei 1. Oqo ni oti e lima na yabaki. Oqo sa ikavitu ni gauna me vakadeitaki koya kina o Labasa ena vatavata ni kena valataki na bilo oqo se na fainala. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kua ni guilecava ena Bula FM kei na Radio Fiji One, ena rogoci tiko kina na matata ni tukutuku oqo ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.